Congress party rao khe long march khemo nougkha salba kaha, taoh krung ye thaoh ya kho khe ye brao long march khe lai ye tong ou. Akhe brao long march khe thing yo tongsoingnai houhgra kaham Rahul Gandhi bung pho no tongsoing ou. Akhe long march khe dei khe dei bai khe taoh wo brao khe ba le Indore wo hahsoinglai ha. Bo Indore wo brao long march khe ye hahsoingmo wo, bromnang Rahul Gandhi bung khe ba le bullet bike ka ye Indore wo entry khe ou hing ye saphi ou. Akhe brao Indore wo brao no khe ba le Congress party ni ching yo brao no welcome khe sao yag ou naisao ye, akhe abo brao no naisao ye welcome khe sao thing yo brao no khe carpet chaoh re hingkhaoh ye, abo ni sahka wo ká ye berai ye brao aboro wo long march khe naima ba panda wo, Indore ni Congress party rao khe zai khe sao mi hing ye bodei khe ye tini ni report wo sa ye khnari yagphi ou. Tini Indore wo Rahul Gandhi bung khe lecture ri ou, joto public ni buskang wo bung sakhouh ou, judi se maya ong ye tong ha sing khe bung le kri ya, kri tong ha sing khe bung le maya ong ya hing ye maya ni kautma no sa ye tini yo bo long march ni program wo bodei khe ye Rahul Gandhi bung lecture ri ou hing ye nrao joto no siri phi ou. Gujarat wo election ni campaign khe thing yo Ashok Gehlot pho thanng ye no bung pho no prochar khe hing phi ou, bung pho no campaign khe phi ou. Aboro wo bung campaign khe thing yo kau samo khe ba le direct Narendra Modi no hamya hamya sa ye bung bodei khe campaign khe phi ou. Akhe bung khe ba le Congress party no kaham sa ye, Congress party ni khaoh bai nangkhruh ye bung khe Congress ongmo dei ye Congress no kaham sa ye bodei khe Gujarat wo thanng ye election ba panda wo campaign khe phi ou hing ye report bodei khe saphi ou. Gujarat election ni kautma no tui ye Kejriwal bung khe confidence bai khe sakhouh khaoh ye tong ou, bung nang khe soi khaoh pho ri nai. Nrao khathoi ya nam sing khe buskang wo le je khe pho aini brouh se aboro wo government ma ong ra nai hing ye bung bodei khe sakhouh ye tong ou. Judi se bung se aboro wo government ong ha sing khe, aboro wo pension kcham rao no pho loha accept khe snam ye zai khe loha zai khe pai ye ri nai hing ye bodei khe Kejriwal khe ye joto no sakhouh ye khnari ye tong hing ye no joto no siri phi ou. Bihar ni jail wo uchih ha Minister Satyendra Jain no mai toi chá ye kaham khe tongmo no uchih ha nuhphi ha hing ye bodei khe ye tini ni report wo sa ye khnari phi ou. Kidney transplant ba panda wo taoh wo Lalu Yadav bung khe ba le Singapore wo thanng ye tong ou, akhe bung bai pa thanngnai bini bihih Rabri Devi pho bung bai pa tongsoing ou hing ye taoh wo report bodei khe saphi ou.